a subir un video, yo y mi amiga Melanie, mejores amigas. Pon like, suscríbanse y todo. Les quería decir yo que si el 13 de diciembre me pudieran hacer de un cumpleaños, que se suscribieran y que le ponieran like. Por favor, por el día de mi cumpleaños, y por los comentarios pónganle lo que quieran. Felicitarme. Y de comentarios díganos qué les pareció el video. Yo quiero decir 27 de diciembre, pero estos somos las mejores amigas. Entonces, eso quiero decir que nos feliciten en los comentarios y cómo nos salió este video. O sea, like, suscríbanse, o si no, los que no les gustaron, pues pongan que no les gustaron. Ok, vamos a comenzar. Primero, Voy a... Va ella, mi amiga, por eso yo... Bueno, pues, ella va a hacerlo. Ya elegí un papelito Y es el rímel. Se sacó el rímel. Acá está. Ella, rímel. Aquí saca el otro papelito. ¿En dónde te lo vas a poner? No, en eso. Ok. ¡En mi cabello! Ok. ¡No! ¡Rímel! En el cabello. No, también este es rímel. Ok. Ah, no, este es el rímel, perdón, este es el rímel. ¡Mi copete! A ver. ¿Qué es eso? No nos tenemos que mirar, ¿eh? Nos está saliendo. Se pintó. No tienes que ver. Por favor, suscríbanse. Y pónganle like. Cabello. No le gusta pintarse su cabello. No, Ok, ya. no me gusta. Ya lo pintamos, ahora me toca a mí, me tocó. Ponte acá. Estos son los papelitos. A ver. ¡Rímel también! ¡Rímel! Oh. ¡En los labios! ¿Qué color te vas a poner? Este. ¡Amigos! Yo se lo voy a poner. Eso. Amigos, la neta es que le va a doler. No es cierto, no me voy a pintar Esto los ya. sexys labios. A ver, déjame pintarte esos sexys labios. Les quería comentar que subimos videos todos los viernes y a veces los sábados. Porque si no subimos un video en el viernes, tal vez podamos subir uno en el sábado. Y también les quiero comentar que todo lo que está en el cuarto es mío y de mi hermana. Tengo que pintar los labios ahora. Ok. Es hora de la verdad. Agáchate más. ¿Te duele? No te los puedo pintar tan bien. No me salió muy bien porque no pude hacerlo. Ya me pintaron una boca. Y es hermoso. Ahora ya le toca sacar un papelito de estos. Aquí están los papelitos. Espero que no se la boca. Rayitos, con los rayitos. A ver dónde la vamos a pintar. Saca un papelito. Por favor, que no se la boca. ¡En los labios! ¡Voy a sufrir! ¿El azul? ¿Rojizo? No, azul. Mira, tenemos de cualquier... Tenemos de cualquier rayito. ¡Ya! ¡Melanie! Te voy a pintar con la mano de aquí. No me quites la mano.
A ver si. No se van a fijar en el espejo. Ahorita nos vamos a fijar todos. Está bien sexy. Bueno, a ella no se le nota nada tanto. Ahora me toca a mí sacar un papelito. Ey, les quiero desear muchas buenas suertes. ¡Ah! Mira, en el rayitos. Me tocó pintarme de rayitos. A ver, ¿dónde me toca? En el cabello. Que la boca. No, porque ya me tocó una boca. En el cabello. Me tocó en el cabello. Pues, Ahora mamá, sí, los rayitos en el cabello. voy a elegir. Azul. Yo te voy a elegir un color. Azul. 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 A ver, deja de agarrarte el pelo. Qué sexy vas a quedar. Bien feo, cargado. Por eso dije verde. ¡Ah! ¿Ya? Ya que sexy. Ya, lo bueno, ya me pintaron. No se mira tanto. Ahora pero... le toca a ella. El último papelito. Último. En la pintura de boca. Pintura de boca. Ya la tenemos. Pero ni modo. Pero se tiene. A ver, saca un papelito. Aquí está la pintura de boca. Porque no tenemos. En las pestañas lo vamos a pintar pintura de boca. Nada más hazle así, Lu. Sí, lo va a hacer en el dedo. Y lo que quede lo quitas con esto. Con esto. Yo me lo quité. A ver. ¿Ya? Me falta otra. Me falta la otra, Melanie. Qué sexy quedó. Estamos así con los chamacos, a ver cómo quedamos. Sale, ya terminamos. Me falta a mí el último. ¡No! ¡No se vale ver en el espejo! Ahorita me voy a pintar más de rosita aquí en el último. Ok. A mí me toca el último, señores, señores y señores. Pintura de boca. ¿Dónde me toca la pintura de boca? No me estén en las pestañas, por favor. Que No, sí en las sea las pestañas. pestañas. No. ¡Pestañas! Ya. En el dedo. En el dedo. Ya, píntame. Qué sexy. A ver, ratito. A ver. Déjame ver. Qué sexy. Sí. A ver. Vamos a quitarte. ¿No sientes nada ya? En la otra pestaña. Con el mismo. Yo te pinté con el mismo. Dale. Ahora, quítatelo. ¿Ya? Bien, quedamos bien bonitas. Quedamos bien bonitas. Eso es todo. Espero que se suscriban. Esperen, perdón por los gritos, ¿ok? Sí, y esperen un segundito. Se los vamos a enseñar a los chamacos y vamos a ver qué opinan. A ver, ¿cómo? No. A ver cómo A quedan ver cómo tramados. quedamos, ¿ok? Adiós. Gracias por suscribirse, den like. Perdón por los gritos. Y adiós. saben, los viernes y los sábados subimos video, pero los sábados casi no. Bye. Bye. Y los viernes tampoco porque yo no puedo. Bye.